Nah ini perasaan tadi jahe sama, kok aku tuh susah nyebut temulawak ya, kadang tuh jahe sama lengkuas padahal jahe sama temulawak geng. Aku taruh sini untuk pupuk teman-teman, nanti kalau kena air hujan tuh jadi kan nyebar untuk pupuk gitu. Hai geng, apa kabar? Lagi ngapain kak? Aku batukku belum sembuh teman-teman, jadi nah batukku tuh masih parah banget ya teman-teman. Terus aku tuh mau bikin obat batuk sendiri. Mama tuh waktu itu udah bikin tapi udah 1 bulan yang lalu. Terus sekarang biar aku bikin sendiri aja lah. Orangnya bikinnya waktu itu banyak teman-teman, jadi enggak sih, mama itu kayak wedang jahe gitu, jadi kayak jahe dikeprek terus direbus pakai air, kasih gula sedikit gitu biasanya mama. Cuman ini nanti aku berkurang sih, habis itu balik lagi, jadi harus rutin teman-teman. Cuma mama itu sibuk, jadi aku harus bikin sendiri. Nih obat batuknya dari jahe ini, jahenya mau aku ini mau aku cuci dulu geng, kayak gini aku mau cuci dulu, bisa aku blender. Nah, kayak gini yang banyak ini, mungkin ini 1/4 lah ya, jahe 1/4 kayak gini tuh mau aku blender aja nanti. Habis di blender nanti aku saring, habis disaring terus kasih gula sedikit, atau kalau bisa madu. Aku ada madu cuma aku pengennya gula aja lah. Hujan ya teman-teman, jadi agak basah gitu. Kalau aku nanti secukupnya aja lah ya. Gini aja geng. Geng, ini jahenya mau aku kasih ini, apa namanya, aku nggak tahu namanya apa ya, waktu itu mama yang tahu sih. Ini aduh, ini apa ya namanya, lupa geng. Temulawak, jahenya mau kasih temulawak karena aku ada sakit liver waktu itu, supaya sakitku sudah sembuh tapi kan mencegah supaya itu nggak datang kembali. Jadi kalau untuk sakit liver tuh biasanya kayak temulawak gini sama kunyit teman-teman. Cuma berhubung aku butuhnya cuma temulawak aja sama jahe untuk obat batuk, jadi mau aku campur aja nggak apa-apa geng. Cuci dulu. Nah ini jadi kayak gini kan obat-obat tradisional tuh. Habis aku cuci tadi, ini nggak aku kupas-kupas ya, cuman aku hilangin pinggir-pinggirnya aja gini, soalnya kalau dikupas nanti sayang itunya hilang. Jadi aku kalau biasanya blender sesuatu, entah itu bumbu masak, bumbu bikin-bikin gitu, nggak pernah aku kupas. Pokoknya dicuci bersih teman-teman, dicuci bersih luarnya gitu, baru kita blender gitu lah. Ini seperti ini temulawak geng, mirip-mirip kunyit. Jadi aku tuh nggak bisa membedakan antara temulawak sama kunyit. Ini mau aku blender juga. Kayak susah, mereka kan hampir mirip gitu kan, orange ke kuning-kuningan, dicemplungin. Ini pahit geng, ini warnanya jadi kuning. Habis gitu kita tuangin di sini geng, aku saring ya. Biar aku tuh nggak batuk lagi geng, soalnya susah banget ya, masa aku mau tidur aja batuk terus gitu loh. Ya aku harus bikin sendiri. Nah bikin sendiri kak, bikin sendiri supaya ini geng,
Kalau bikin sendiri nah ini bisa ditakar-takar sendiri sesuai dengan kebutuhannya gitu, sesuai dengan kebutuhan. Kalau kalian batuk, coba ini deh, menyembuhkan cepet nggak kak? Nggak bisa cepet, jadi itu bertahap geng. Kalau obat seperti itu nggak bisa cepet ya, cuma dia bertahan. Jadi kayak fungsinya banyak sih, kalian cari aja di Google ya. Kalau aku mendeskripsi ke satu-satu nggak tahu geng, aku bukan dokter. Cuma ini fungsinya banyak teman-teman, untuk sistem daya imun ya kan, obat batuk supaya gak gampang sakit, recovery dari sakit-sakit apapun kayak gini bisa nih tuh, bisa. Oke. Aduk ya, pakai panci pengaduknya kue, pakai wajan pengaduknya kue, pengocok telur kayak wajan. Doain supaya aku banyak rezeki, terus aku bisa beli peralatan masak lengkap gitu loh teman-teman. Ntar aku panggil mama, siapa tahu orangnya mau. Nah ini kan udah mendidih kayak gini ya guys. Kalau udah mendidih, terus dimatiin kompornya. Ya ampun petirnya geng. Tuh, musim hujan teman-teman, kalian jangan lupa jaga kesehatannya. Ini nggak usah disaring lagi ya, soalnya tadi kan udah aku saring geng. Wih mantep nih, mantep. Besok beli jahe lagi kak. Besok beli jahe sama ini aduh lupa lagi namanya itu apa sih, kok lengkuas ya, apa tuh, temulawak. Oh my god, iya besok beli jahe sama temulawak lagi kak. Beli jahe itu mahal geng, bener mahal. Aku nanti beli sekalian aja, beli 1 kilo jahenya, 1 kilo temulawaknya setengah kilo untuk jamu ini teman-teman, jamu kesehatan yang sering-sering sakit, daya tahan tubuh, jamu liver, jamu batuk nih cukup nih. Kalau mama tuh bikinnya biasanya dirajang-rajang gitu, tapi kalau aku blender jadi satu udah, terus saring kasih gula udah cukup. Mungkin ibu-ibu itu kan suka yang lengkap ya teman-teman, tapi aku aduh ya udahlah gitu, yang bikin yang simpel-simpel aja seperti itu guys. Nah ini perasan tadi jahe sama temulawaknya. Kok aku tuh susah nyebut temulawak ya, kadang tuh jahe sama lengkuas, padahal jahe sama temulawak geng. Aku taruh sini untuk pupuk teman-teman, nanti kalau kena air hujan tuh jadi kan nyebar untuk pupuk gitu aja. Oke gitu aja resep dari aku, jamu batuk sama jamu untuk kesehatan, dan juga fungsinya untuk menyembuhkan ini teman-teman, penyakit liver juga. Aku kan punya sakit liver, jadi aku konsumsi jamu ini nggak rutin sebenarnya, tapi seharusnya rutin teman-teman. Liverku sudah sembuh, jadi ini proses penyembuhan aja, jadi mendekati 80% mau sembuh. Semoga cepat sembuh ya aku teman-teman, semoga aku bisa cepat sembuh, bisa cepat ngevlog, rutin bikin vlog sehari-hari, bisa masak, bisa beraktivitas, dan juga hadir untuk kalian. Supaya aku bisa ngoceh-ngoceh di video kayak gini geng. Oke, kalian jaga kesehatan ya, soalnya musim hujan. Kalau nggak sempat bikin jamu seperti ini nggak apa-apa, kalian bisa konsumsi yang instan aja. Tapi begitu teman-teman, kita sembuh itu kan harus proses ini ya, olahraga ya kan, minum obat-obat tradisional, obat-obat dokter juga perlu. Aku nggak memungkiri obat dokter juga perlu, cuma yang efektif dan juga ekonomis tuh biasanya kayak gini geng, jamu alam-alam seperti ini, seperti itu. Jadi ini fungsinya banyak teman-teman, aku nggak bisa menjelaskan satu-satu, kalian bisa cari di Google deh, jahe sama temulawak tuh fungsinya banyak banget gitu. Kalau kalian suka madu bisa dikasih madu, tapi aku nggak, aku kasih gula aja. Sebenarnya ada madu tadi di kulkas, cuma aku beri madu, aku kasih gula pasir aja gitu teman-teman. Oke, terima kasih sudah mengikuti vlogku sampai sejauh ini. Jangan lupa like, subscribe video aku. Kita akan bertemu di video selanjutnya. Thanks for watching. Bye bye.